Ẹdo hia, wa bo khian o. Etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Itu eniwanrẹn ẹvbo, itu ikhuo ẹvbo, itu emobọ, itu emowẹ, itu ekẹn ni rhie ẹki, itu ekẹn ni kẹki dee, itu emwa ni rre owa kevbe emwa ni rre isi. Wa hia do, wa bo owa o. Wa hia do, wa bo khian o. Itu Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rri, Ẹdo ne wa zọmọ. Uyi ọghe Osanobua o. Ma vbe rre Alugbuzo la ho gberra. Ẹhẹn, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Osa, ma ye ovbi uzọla na. Ẹ ma vbe ya suẹn emwi ne ima ru vbe uzọla na vbe emwa banbanna. Ugamwẹ ọghe Osa. Ẹhẹn, Osa yi ima ne ima ga, ne ima ru ẹmwẹ ọnrẹn, ma vbe gu ẹre rrọọ vbe agbọn na kevbe agbọn nọkpa. Wa hia do, wa bo khian o. Ekhẹn ni rhie ughe ni dẹghe mwẹ na, a rhie irẹn rre evba nẹ, wa bo khian. Ekhẹn ne ima gba mu yọ mu hin vbe obọ na, idẹghe uwa hia o, wa bo khian. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa o, ne a ya suẹn o. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma rhie ekpọnmwẹ urhomwẹ nene ruẹn o, wẹ Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Wẹ sẹ orhiọn ima la uzọla ne ọ gberra vbe rre do la uzọla ọgbọn. Uzọla ẹmwẹ hia fẹ, ẹghẹ hia fẹ, ẹghẹ fo obọ ruẹ. Kasọn kavlan, kota kevbe owiẹ, ẹghẹ fo obọ ruẹ. Eke ne uwẹ ye ehia kere, eke ne uwẹ ye ẹ i hia yo. Wẹ miẹn uma vbe agbọn na, wẹ sẹ Osanobua ne erha mwa. Wẹ sẹ ọlọghọmwa ni rre agbọn, ma gi ima de fiọ, ma gi ẹdẹ yan mwa. Ukpokpo ne ọ rre agbọn, ma gi ẹe gbe mwa. Wẹ sẹ Osanobua mwa. Iwinna esu ọ vẹ wa gbe uhunmwu otọ agbọn o. Osanobua ne ọ ghe odua, ẹ i ma na vbe tie ẹmwẹ ruẹn, ma na vbe ru ẹmwẹ ruẹn. Ne ima rẹn vbene ima ya khian vbe agbọn, ne ima ghẹ ru okhọ ghe ruẹ. Oghe odua ne ogie erhan ma rhiọn na ma kọ, ne ima ya danmwẹ ẹmwẹ ruẹn na o. Ugamwẹ ne ima ga dẹndẹ, ne ọ gha do dabọ miẹn Baba. Erhunmwu ne ima na ne ọ dabọ miẹn Baba. Lahọ wo rhie ukpa ruẹ rre ne ima ghẹ khian ebiebi. Rhie ẹtin ruẹ rre ne ima ghẹ khian vbe odẹ ne ọ ma gba. Rhie uyi ruẹ lẹga mwa o, ne a miẹn wẹ eke ne uwu ye ma gha ye ẹdẹdẹmwẹdẹ. O, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. U gha mwẹ emwi ne uho na na erhunmwu yi, u gbọn rhie rre o, u gbọn rhie rre. Ẹhẹn, avbe etẹn mwẹ hia ne ọ rere, I tu uwa hia o, Sister Rita Enabulele, Tima Gabriel Liberty, Patience Osaẹkhọe, Tima Kingsley Ọviasogie, Enike Debbie Koyọ, Doris Don Ọbokhian, ẹhẹn, iran hia rre ọyọyọ ọmọ, wa koyọ, wa bokhian o. Ekhẹn ni rhie ughe, wa si koko, wa mu aga ne baba ya tota. Wa mu aga ne iye ya tota. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na, ugamwẹ Osa. Osa ne udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọre ebe Romans uhunmwu 12 uviẹn 14. Iruẹmwi ne ima tie ọghe ẹdẹ nẹ, ọre ebe Romans uhunmwu 12 uviẹn 14. Our scripture reading today, Bible reading today, is found in Romans chapter 12, verse 14. Romans chapter 12, verse 14. I'll read it in English, I'll read it in Edo language. Okay. Now listen to the word of God as it's found in Romans 12, verse 14. Bless them which curse you. Bless them which persecute you. Bless and curse not. Bless and curse not. We read in Edo language. Wẹ ghẹ ẹmwẹ Nọyaẹnmwa ne ọ rre ebe Romans iwinna 4 ọviẹn 12. Ọ khare wẹẹ, wẹ fiangbe iran ne ọ zẹ ọvbọwẹ, fiangbe iran, ghẹ tie ihẹn ne iran. Wẹ fiangbe iran ne ọ zẹ ọvbọwẹ, fiangbe iran, ghẹ tie ihẹn ne iran. Ẹmwẹ Osanobua wẹ gbegbe o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Ughughan, ughughan, ughughan ẹre ọ ta. Ne ọ maa, ne ọ maa, ẹre nọ o. Wẹ fiangbe iran ne ọ zẹ ọvbọwẹ, fiangbe iran, ghẹ tie ihẹn ne iran. Afiangbe nọ ne emwa ya fẹ ne ọ zẹ ivbi Osanobua wẹ, isẹ. Ma fiangbe iran, ma fiangbe iran, ma tie ihẹn ne iran. Vbene ẹmwẹ Osanobua khare, I wa su ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ fiangbe ọmwa, ẹ tie ihẹn ne ọmwa, oko, wẹ fiangbe ọmwa, wẹ ghẹ tie ihẹn ne ọmwa, ọmwa ke ọmwa. Bible wẹ, wẹ fiangbe emwa ne ọ zẹ ọvbọwẹ. A i wẹ na rhan otọ ẹre, ẹ na kha wẹ, wẹ fiangbe ọmwa, ghẹ tie ihẹn ne ọmwa ke ọmwa. Wẹ fiangbe ẹvbo, ghẹ tie ihẹn ne ẹvbo. Ọmwa ke ọmwa ne u miẹn, ọmwa ke ọmwa ne u rẹn, ọmwa ke ọmwa ne u dekun, ọmwa ke ọmwa ne u dẹghe, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba mu yọ mu hin, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba dẹ, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba khiẹn, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba winna, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba rrie odugbo, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba ye odogo, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba ye ẹki, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba bọ owa ke egbe, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba winna, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba zio, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba rre ẹgbẹe, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba rre otu, ọmwa ke ọmwa ne u kha yan, ọmwa ke ọmwa ne ọ kha yan ruẹn, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba lodẹ, ọmwa ke ọmwa ne uwa gba vbe ọse. Wẹ fiangbe iran, wẹ fiangbe iran, wẹ fiangbe iran o, wẹ fiangbe iran, ghẹ tie ihẹn ne iran. A gha sẹtin ru ẹmwẹ ne Osanobua khare. A gha sẹtin ru emwi ne Osanobua wẹ na ru. A gha sẹtin mu oho Osanobua, a gha sẹtin mu ẹmwẹ Osanobua sẹ. A gha sẹtin lele uyi Osanobua. Ọ wẹ na fiangbe ẹvbo, na fiangbe emwa, na ghẹ tie ihẹn ne ẹvbo, na ghẹ tie ihẹn ne emwa. The Bible is too great. The word of God is too great. The word of God is so high. Can we attain unto it? The commandment of the Lord is so high. Can we obey God's word? The encouragement of the word of God is so large and vast. Can we follow therein? Behold what the Bible says. Behold what the Bible says. Bless people, don't curse them. Eh? Bless people, don't curse them. In Romans 12:14, we are given a mandate that is hard for us to attend to. Bless the people who persecute you. Don't curse them. When the Bible says bless people, it's a high command. It's a high demand. It's a high exhortation. But more when it says, bless them that persecute you. Curse them not. Can we attain to the word of God? Woo! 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 There's more blessings in the world than poverty. Oh, if we can only engage in blessing people. There is more blessing in the world than bankruptcy, if we can only engage in blessing people. There is more blessing in the world than disease and pandemic, if we can only engage in blessing people. The world that God created, there is more blessing in this world than poverty. If we human beings can only engage in blessing people. There is more blessing in the world than scarcity. If we human beings can only engage in blessing people. There is more happiness in the world than sadness. If we can only engage in blessing people. There is more food in the world than hunger, than hunger, if we can only engage in blessing people. There is more avenue in the world for peace. More opportunities for peace. More avenues in the world to create peace than war. If we can only engage in blessing people. There is greater power and substance and volume of love in the world than hate, than hate, than hate. If we can only engage in blessing people with love. Oh! Oh! Who says that there is evil in the world? There is more good in the world than evil, than evil. There more good in the world than evil. If we can only engage in blessing people with good. There is more food in the world than we can consume. If we can only engage in blessing people with food. There is more work and employment in the world that we can do than we can afford to do, than there are people in the world, more work and more employment in the world, if we can only engage in blessing people with work and employment. Whoo! There are more avenues in the world for good health, good health and prosperity, good health than disease, than disease, than pandemic, if we can only engage in blessing people with good health. Oh. So, there is more blessing in this world than anything else if we can only engage in spreading, in spreading, in spreading blessing. By God's own understanding, by God's own providence, there should be no poverty in the world. There should be no space for hate in the world. There should be no opportunity for evil in the world. If we human beings, the image of God, can engage in blessing, in blessing, in blessing, in blessing, blessing people with love, blessing people with food, blessing people with opportunities, blessing people with work, blessing people with anything good, with peace and harmony, if we can engage in blessing. You are there looking at me. There is more in the world for you than you have even tasted. You have not gotten to the place of the goodness of this world, which God intended for you. Most of it have been deprived and pushed away by other human beings because of human ungodliness. There is more joy, more pleasure, more happiness, more peace, more prosperity in the world, more good in the world, more success in the world, more achievements in the world that God created, that you have more than you have experienced or even hoped for, more than you can even realize in your lifetime, because of human ungodliness. Humankind has not been engaged in the blessing of humankind. When there is so much hatred in the world, we cannot see love. When there is so little spreading of love in the society, we cannot see love. When there's so much spreading of hatred, hate, hate in society, we can hardly see love. There's so much misery in the world, so much miserliness in the world, so much crookedness in the world, so much fraudulence in the world, whew! So much craftiness in the world. So there is very little room, or even none, for the normal cordial distribution of the blessings of this world, or this earth. God did not mean to create a world of suffering and sorrow. It is the human mismanagement, mismanagement of love, mismanagement of prosperity, mismanagement of work and employment, mismanagement of good health, mismanagement of love, mismanagement of peace, mismanagement of the good things of this life that have made this world to become a place of darkness. You and I have a responsibility to spread blessing and not cursing. You might have been on the other side of the rope, spreading curse and not blessing. You need to turn around today and know that the machinations of your heart and mind were all given to you for blessing and not for cursing. Oh! Egbe wọ ee. More blessing in the world than poverty, if we can only engage in blessing people. You and I have a duty to perform. Unfortunately, most of us think that when we say we bless people, bless people, bless, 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 our minds quickly go to money, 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 bless with money, bless with materialism, material stuff, what you can handle and what you can take or give. Let me tell you, most of the better blessings of this world, they are intangible things, things that you cannot even handle. The blessings of peace, the blessings of love, the blessings of prosperity, the blessings of Holy Spirit, the blessings of goodness and mercy and kindness. Intangible things that are blessings of the world that are supposed to supersede and overcome all other blessings of materialism. He who is rich in spirit is rich in everything. Oh! Wẹ fiangbe emwa, wẹ fiangbe ẹvbo ghẹ tie ẹnrẹn ne iran. Ebe ne ọ wanrẹn na kha vberriọ hẹ. Ẹghẹ ne a na gbẹn ebe na, ebe Romans na, ukoko ukoko ọ rre uwu agbọn. Akhiakhia khiakhia ọ rre uwu agbọn. Ọlọghọmwa, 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 ọ gha rre uwu agbọn. Erriọ vbe erha na. Ekhọe dan, ekhọe dan, ekhọe dan, gbe wa, gbe wa, gbe wa, gbe wa, gbe wa, gbe wa, kpokpẹ, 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 ẹgiẹ miẹn eke na rhie owẹ ye otọ, ẹgiẹ miẹn eke na wan amẹ, ẹgiẹ miẹn eke na rhie ukpu ye otọ. Khuẹ, khuẹ mu o, khuẹ mu o, khuẹ mu, a rhie ẹghẹ nẹ o, a ghẹ rhie ẹghẹ nẹ o, a ghẹ rhie ihọ ne ta yi, a ghẹ rhie ihọ ne ta yi, wa gbe wa, wa khuẹ kpa vba rre. Iya, ẹ ọ gha rre agbọn, ọ ye vbe rrọọ na. Ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua, ẹbẹ mwẹ ku o, ẹbẹ mwẹ ku. Vbene ọ rre ẹghẹ ni rrọọ na, ebe ne ọ huanrẹn na khama ima dẹnẹ na wẹẹ, emwa ne ọ kpokpo ẹe, ẹdẹ tie ẹnrẹn ne iran gha fiangbe iran. Afiangbe ne ọ rre agbọn. Nọ rrọọ. Adeghẹ ima na gha fiangbe ẹvbo. A wẹ fiangbe, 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 fiangbe. Ekhọe wẹ wa rrie ẹmwẹ igho, ẹmwẹ igho, ẹmwẹ igho, ẹhẹn, fiangbe, ẹhẹn igho, fiangbe, fiangbe, ẹhẹn igho, danmwehọ, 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 danmwehọ. Rhunmwuda ẹ igho okaro. Afiangbe ne ọ rre agbọn ọ bun ne ọ ma kan igho. Afiangbe ne ọ rre agbọn ọ bun ne a i dẹghe, emwi ne a ye obọ dẹghe, ne a ye obọ mu. Afiangbe ne ọ rre agbọn. Orukhọ ọ ma gia miẹn afiangbe ne ọ rre agbọn. Afiangbe ne Osanobua ma wan ya agbọn na, orhiẹnrhiẹn ne Osanobua ma wan ya agbọn na, ọfumwegbe ne Osanobua ma wan ya agbọn na, alaghodaro ne Osanobua ma wan ya agbọn na, amusọ ne Osanobua ma wan ya agbọn na, emwi ne ọ maa ne Osanobua ma wan ya agbọn na, ne uwẹ ma he miẹn, ne imẹ ma he miẹn, ọkpọlọ sẹ ne a he miẹn, vbe ọ i na ye vberriọ hẹ, rhunmwuda a ma rẹn Osa ne ọ rre agbọn. Afiangbe ne ọ rre agbọn, ọ sẹ ogue ne ọ rre agbọn. Ogue ọ wa rre ya. Wẹ ghe ya agbọn na, wẹ wẹ yi, erriọ Osanobua wa ya agbọn na ne ọ gha ye vberriọ, ẹ dẹ erriọ yọ, ẹ yọ yọ. Ẹ erriọ ye ye ye, ẹ erriọ ye khọ. Na khọ, ọ ma gia isodọ. Eo! Afiangbe ne ọ rre agbọn, ọ kọnkọn sẹ. Ọkhọ ne ọ rrọọ. Adeghẹ ima na gha fiangbe agbọn, ma na gha fiangbe ẹvbo. Iwinna ima nọ o, ne ima gha fiangbe ọmwa ọvbehe, ne ima gha fiangbe ẹvbo, ma ghẹ ghi tie ẹnrẹn ne iran, ma ghẹ ghi suẹ ọkpa da iran. Ma ghẹ ghi tie ihẹn nian, ma ghi ye zẹ ẹbo ra, ho ẹbo yan iran. Iwinna ima nọ, katekate ma ni ivbi Osanobua. Ne ima ye umamwẹ ne ọ rre agbọn ne ọ kpọlọ sẹ ogue ne ọ rre agbọn. Evbare ne ọ rre agbọn, ọ bun sẹ ohanmwẹ ne ọ rre agbọn. A deghẹ ima na gha fiangbe emwa na agbọn. Wa la obọ ne iran wẹ iran mwẹ iwinna, wa la obọ nọkpa iran wẹ iran mwẹ iwinna. Iwinna ne ọ rre agbọn, ọ bun sẹ a mwẹ iwinna ne ọ rre agbọn. Deghẹ ima na gha fiangbe agbọn vbene ọ khẹke, ye oko mwẹ. Ọfure ne ọ rre agbọn, ọ ma sẹ, ọ vbe kpọlọ sẹ oyangan ne ọ rre agbọn. Deghẹ ima na gha fiangbe agbọn, ima na gha fiangbe ẹvbo. Ẹhẹn. Egbe erhanmwẹ ne ọ rre agbọn, ọ kpọlọ sẹ emianmwẹ ne ọ rre agbọn. A deghẹ ima na gha fiangbe ẹvbo, ima na gha fiangbe agbọn. Ẹhẹn. Umamwẹ ne ọ rre agbọn, ọ kpọlọ sẹ udemwẹ ne ọ rre agbọn. Deghẹ ima ne emwa na agbọn na gha fiangbe ẹvbo, ima na gha fiangbe agbọn. Osanobua ma ya agbọn ne ọ pua. Ọ ghẹ kẹkẹrẹ, ẹo, ma ne emwa na agbọn, ẹ i ghi fiangbe agbọn. Iye. Afiangbe ne ọ rre agbọn, ọ sẹ ẹre, ọ sẹ ogue ne ọ rrọọ. Oghọghọ ne ọ rre agbọn, ọ sẹ akhiẹ ne ọ rre agbọn, deghẹ ima ne emwa na agbọn na gha fiangbe agbọn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Erriọ evbare ne ọ rrọọ bun sẹ ohanmwẹ ne ọ rrọọ, de ima ne emwa na agbọn na gha fiangbe agbọn. Wẹ fiangbe agbọn na agbọn mieke na ma. Emwi ne a fiangbe agbọn ya vbe ọre obọ ruẹ, ẹ i igho ka o. Ẹ i igho, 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 igho ọ ka o. Ekhọe ne ọ ma, orhiọn ne ọ ma, ogiẹ ne ọ ma, otuẹ ne ọ ma, aro ne ọ ma, iyeke ne ọ ma. Eni ọ ka o ni igho, ma na gha lu ẹre ya fiangbe agbọn, usẹ ghi fo vbe agbọn. Ekhọe ne ọ ma, orhiọn ne ọ ma, aro ne ọ ma, ma na ya gha fiangbe agbọn ne ọ lẹga mwa, ikpia ne ọ lẹga mwa, ikhuo ne ọ lẹga mwa, emọ ni ma biẹlẹ, emọ ni biẹ, ovbi Osanobua ne Osanobua biẹlẹ, ma na ya gha fiangbe agbọn, usẹ ne ọ rre agbọn ọ ghi fo. Ọ ghi so fo. Wẹ rhan unu, wẹ rhan aro, wẹ rhan orhiọn ne u ya fiangbe ọmwa ọvbehe. Bless other people. Wẹ fiangbe ọmwa ọvbehe. Emwi ne ọ wegbe nọ wẹ ma eso, eke ne ima na wan, ọ ma ye vberriọ. Ẹghẹ ne ima ya wan, ọ ma ye vberriọ. Ẹghẹ ne ima ya wan kevbe eke ne ima na wan, ọ na do ye vbe wẹ emwi ne Osanobua wẹ ne a ru, uyinmwẹ ne Osanobua wẹ ne a gha mwẹ vbe agbọn, ẹ ma wa dẹghe vbe agbọn, vbe agbọn yin. Uyinmwẹ ne Osanobua ma ku yi, ẹ ma do vba vbe agbọn yin. Uyinmwẹ ọghe ẹzọ. Uyinmwẹ ọghe ohoghe. Uyinmwẹ ọghe ugiasiẹn. Uyinmwẹ ọghe okuo. Uyinmwẹ ọghe ogberu. Uyinmwẹ ọghe ẹgiẹsẹ mwa. Fian sẹ evba, ẹ gberra ba. Uyinmwẹ u ma khian gu ẹn gberra. Uyinmwẹ ọghe ihẹn. Uyinmwẹ ọghe ẹbọ. Uyinmwẹ ọghe isuakpa. Uyinmwẹ ọghe ekhẹdan. Uyinmwẹ ọghe ọvo. Uyinmwẹ ọghe ikhẹko. Uyinmwẹ ọghe ebiebi. Uyinmwẹ ọghe gbẹwagbẹwa. Uyinmwẹ ọghe sẹkotọ sẹkotọ. Uyinmwẹ ọghe emwa na. Ẹmwata. Eke ne a ya fẹ na zẹ wẹ ni ta na, deba vbe ne ima rẹn ya ta. Eke ne a ya fẹ na mu otọ, deba vbe ne ima rẹn ya ta. Emwi ne Osanobua wẹ ne ima ya fiangbe agbọn, a ma ghi ma oghọ ni, a ma ghi dẹghọ ni. A na ghi miẹn ikhẹko, ọ i kpọlọ sẹ ahuẹmwẹ, ahuẹmwẹ, ahuẹmwẹ. Ẹdẹ gha ghi rre mwa odede, afiangbe ẹre emwi hia gha khin. Afiangbe ne ọ gha tuẹ ọmwa, elava tuẹ. Edemwa ọghe ẹkpa egbe ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ẹ i yan biẹ o. Ẹhẹn, ma miẹn, do dẹghẹ, afiangbe vbe akekpa. Ọ wẹ ẹkpa egbe ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ ne ọ gha ma vbe agbọn. Deghẹ uvbi ẹre. Afiangbe, ma miẹn, ọ sẹ a sẹ nẹ ne ọ ya fiangbe banbanna, banbanna, banbanna. Deghẹ uvbi ẹre. Deghẹ ne ọ wan na wẹ de uwa hia ma. Deghẹ emọ ni vbi ẹre. Hi. Ọ ghi na erhunmwu nuẹn, wa rrie iyare iyare, otote o, wa ye oso owa o, owẹ wẹ i rrie, u rrie wẹ, rrie wẹ uhunmwu fua. Deghẹ ke rrie, u gha ma, ọ gha guẹ do o. U gha dẹ, u gha dẹ, ọ gha ro o. U gha khian te ọ gha ghan o. U ghi do ẹki mu okpan fua o. Afiangbe u gha miẹn o. Wa i do ya nọ ọmọ, u miẹn ya koko ọmọ, miẹn ya koko ọdọ, ọ ghi fiangbe. De odugbo nọ, erriọ vbe nọ. Ma yọn ne baba nọ gbe ukpẹ. Ọ ghe ma yọn ne baba, u mu uka, uka yọn ne baba, e baba ọ gbe ukpẹ, ọ gbe ukpẹ, ọ gbe ukpẹ. Ọ ye erhunmwu khuọ ruẹ ke uhunmwu do sẹ otọ. Erhunmwu ọ ya khuọ ruẹ uhunmwu do sẹ otọ. Rhunmwuda ayọn ne ẹ gbe ukpẹ kẹkan. Ọ ma da o, ọ gbe ukpẹ kẹkan. Afiangbe, afiangbe, afiangbe. Ọmwa ne ẹmwẹ ọka ne ọ ya kọ, urhie nẹ ne ọ ya kọ, u vbe na erhunmwu ba ẹre wẹ te ọka na ọ gha muan nẹ. Ukpo ne ọ dee, ẹ i de do nọ mwẹ ọka ne ọ ya kọ. Ọmwa ne ẹmwẹ ogi ne ọ ya kọ, uzo ogi nẹ ne ọ ya kọ, u vbe na erhunmwu ba ẹre, emwi ne uwẹ rhie nẹ ni, ukpo ne ọ dee, ẹ i de do rinmwian mwẹ ogi. Ẹhẹn. Ne ọ ma miẹn amẹ ya khuẹ, ne ọ ma miẹn amẹ wọn, osa nẹ wọn. U vbe na erhunmwu ba ẹre, de ọvbokhan wẹ khin ne ọmwa ne ọ gha wan mẹ ni, u vbe diguẹ ba ẹre, afiangbe, ẹ uwẹ fiangbe ọmwa ni ne ọ wan mẹ ni. U ma vbe diguẹ nẹ ọ wan mẹ ni, u ma vbe fiangbe ọmwa ni. U ma ya sa mẹ ni nẹ. Afiangbe, a sa mẹ ne ọmwa, u vbe diguẹ nẹ, u vbe mu nẹ, u vbe fiangbe. Rẹn ghẹ vbe wọn nẹ, ọ vbe fiangbe uwẹ. U gha ma o, ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Afiangbe u gha miẹn o, u gha gualọ te u gha miẹn o, Osanobua bu uwẹ rre ẹdẹ ibaro. Afiangbe ne ọ rre agbọn na. Wa gie ima gha fiangbe ọmwa. Gie ẹmwẹ ne ọ rre ima gha re na fiangbe ọmwa. Gie aro ne ima ya ghe ọmwa gha re na fiangbe ọmwa. Gie otuẹ ne ima die otu ọmwa gha re na ya fiangbe ọmwa. Gie gha fiangbe. Gie ẹkhuẹnnẹ ne ima khuẹnnẹ gha fiangbe. Ẹhẹn. Let there be blessings in your heart. Let there be blessings in your words. Let there be blessings in your body language. Let there be blessing in your interaction. Let there be blessing in your gestures. Let there be blessing in your relationships. Let there be blessing in your giving of anything you give. Let it be a blessing. Let there be blessing in your marriage. Let there be blessing in your leadership. Let there be blessing. All of this, all of that. Let it be blessing to other people and not curse. And not curse. Let there be no regret in your marriage that the person married you is regretting. And if you allow it to happen, you have defeated the purpose of marriage. Yes. Let your leadership be a blessing to people. People remember you forever in your leadership because you were a blessing to other people. It was a blessing to work with you. It was a blessing to follow you. It was a blessing to be in your time. It was a blessing to be part of your government. Your relationship, your gestures, your interactions, your body language, the way you speak, what you say, your body language, the smiles on your face, the words that come out of your mouth, the gestures you make. Let it be blessing to other people. Other people. You owe them that blessing. You owe other people blessing, not curse. Not curse. When your mind works the opposite of blessing, just know that you are drowning the world that God made. You are drowning creation. The Bible says to you, "Bless and curse not." When people interact with you and they're in touch with you, let it be a blessing to them. You make their day. Let them be happy that they met you. Let them be happy that they saw you. Let them be blessed that they be happy that you were in their place that day, that particular time. Yes. Let people be happy that you came across their way that day, or you were their teacher, or you were their pastor, or you were their legislator, or you were their politician. Let people be blessed because you were the representative of their constituency. Let people be blessed because you were the doctor that they met. Let people be blessed because you were the nurse in the hospital when they went there. Let them people be blessed because you were the teacher who was teaching at that time and you taught them. Let people be blessed because you were the principal of the school. Let people be blessed because you were the president of the university, the president of the bank. Let people be blessed because you were the chairman of that conference. Let your words, let your action, let your gestures, let your smile, let your speech, let your body language, let everything be blessing, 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 and not a curse. Emwi ya fẹ ne Osanobua wẹ ma do ru agbọn. Eke ne agbọn na mu sọ, eke ne agbọn na de hẹnhẹn, eke ne agbọn na ma agbọn ya gbe ne ọ fo, ọ sọ vba ya, ọ ya gbe. Uhunmwu ma mwẹ agbọn, ọ fu egbe agbọn, oghọghọ ọghe agbọn, ọyẹnmwẹ ọghe agbọn, ọfurre ọghe agbọn, atọmwẹ ọghe agbọn, afiangbe ọghe agbọn. Ọ rre obọ ima hia o. Osanobua wẹ ne ima gha gha re. Ma gha gha re. Wẹ gie afiangbe gha rre ekhọe ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rre ẹmwẹ ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rre aro ruẹ, aro ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rre orọnmwẹ ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rre iwinna ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rre asu, asu ruẹ, asu. Wẹ gie afiangbe gha rre imuobọ ruẹ, imuobọ. Wẹ gie afiangbe gha rre ogiẹ ruẹ. Wẹ hẹn mẹ vbe yan. Emwa eso rrọọ ne a gha miẹn, ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa. Emwa eso rrọọ ne a dekun, umamwẹ ghi ọ ghi sẹ ọmwa obọ. Emwa eso rrọọ ne a lele odẹ, oghọghọ ghi gha ghọghọ ọmwa. Emwa eso rrọọ ne a gha gu mu ugbo, umamwẹ a gha kọrọ, ọ gbe erhan gbere. Wẹ gha ye vberriọ. Wẹ fiangbe ẹvbo, ghẹ tie ihẹn ne iran. Fiangbe ivbuẹ, ghẹ tie ihẹn ne iran. Fiangbe ivbi ọmwa vbe ehe, ghẹ tie ihẹn ne iran. Fiangbe ne ọ do gu ẹdẹ, ghẹ tie ihẹn ne iran. Emwi ne a tie Edo, Edo, wẹ emwi ne a do tie Edo, ọmwa gha de emwi, u rhie, u hasa nuẹn nẹ, u rhie kherhe ba ẹre, ọ dia afiangbe nọ ghi Edo. Gie afiangbe ruẹ gha re Edo sẹ ere ne uwẹ miẹn vbe obọ ọmwa ni. Oko! Ho! Afiangbe ọghe Edo, Edo, Edo ne u rhie ne ọmwa ne ọ do gu ẹdẹ emwi. Gie afiangbe ne ọ rrọọ gha re ne ọ sẹ ere ne uwẹ miẹn vbe emwi ne u khiẹn nẹ. Ẹghẹ ne uwẹ do gha re odibo ọghe Osanobua, u gha re odibo ọghe Osanobua, afiangbe uwa miẹn vbe ẹdagbọn ruẹ hia. Wẹ gha fiangbe ne ọmwa vbe ehe, ghẹ tie ihẹn ne ọmwa vbe ehe. A miẹn emwi ne afiangbe ye o, ọ rre aro na ne a ya ghẹ ọmwa. Gie afiangbe gha rre aro ne u ya ghẹ ọmwa vbe ehe. Ibiẹka eso gha ghe wẹ, ọ ghe wa ro, ibiẹka nẹ gie, iran ghe wa ro, iran ghe ogiẹ ne ọ rre wa kọn, iran gha ru ẹre ne ọ ma, iran dẹghe ẹre, afiangbe rrọọ. Ẹdẹ ọvbehe ọ dọgbe do leke ovbi gberra, ọghe ne u vbe dẹghe irẹn, ọghe ne irẹn vbe dẹghe ruẹ. Rhunmwuda ẹko sẹ ọyẹnmwẹ vbe ọ dẹghe ruẹ. Wẹ gie afiangbe gha rrọọ ne emwa ne ọ rhie ẹki do de emwi rhunmwuda uwẹ rhie ẹki dẹrriọ, u khian nẹ. Gie afiangbe gha rrọọ ne emwa ne ọ rhie asokito, owi sinmwi egbe, I do sinmwi egbe ẹdẹrriọ, rhunmwuda uwẹ ne ọbo ebo dọkita, wẹ rre evba ẹdẹrriọ. Gie afiangbe gha rre emwa ne ọ rre ke ikhuo ẹmwẹ, ke igho ne ọ biẹ nẹ, iran do biẹ vbe asokito, iran do biẹ owi sinmwi egbe, rhunmwuda wẹ ne nurse rre iwinna ẹdẹrriọ, gie gha afiangbe ne iran. Oko, oko! Gie afiangbe gha rre iwinna, odẹ ne u la, odẹ ne u la ẹdẹrriọ, rhunmwuda avbe emwa na vbe a rre odẹ ni, rhunmwuda wẹ olakpa ne ọ rre odẹ ẹdẹrriọ, wẹ olakpa ne ọ rre odẹ ẹdẹrriọ, ọ zẹghe imiẹnfan gha rrọọ ne irẹn, gie afiangbe gha rrọọ na vberriọ. Gie afiangbe gha rrọọ ne uwu otọ agbọn, otọ ẹvbo, rhunmwuda wẹ politician, wẹ ọ na mu okun ose ye ẹvbo. Wẹ mu ẹmwẹ, wẹ koda o, wa agbọn ya lele, ne ọ na ru uwẹ, ọ zẹghe agbọn ya miẹn afiangbe, ọ zẹghe agbọn ya miẹn afiangbe, ẹ i gbe erhu, ẹ i fu re, ẹ i si ọmwa vbe odi eke, gie emwa gha mwẹ afiangbe rhunmwuda wẹ koda o. Gie emọ gha mwẹ afiangbe rhunmwuda wẹ ọvbokhan baba. Wẹ ọvbokhan baba ne kherhe, wẹ ọvbokhan baba ne ọdiọn. Gie emwa ne wa lẹ ẹgbẹ ni ya fẹ rre do gha mwẹ afiangbe rhunmwuda uwẹ, wẹ okhuo ne okaro owa ni, wẹ okhuo ne okiekie owa ni, wẹ gie ohanmwẹ ẹgbẹ ọmwa, wẹ gie emwi lọghọ ọmwa, wẹ ọ tama baba ne ọ khọe, ọ khọe, ọ khọe, wẹ ọ tama baba wẹ ne ọ rhie ne ọmwa vbe, ọ rhie nuẹn nẹ, wẹ ọ tama baba wẹ ne ọ gie sa agbọn ya bọ, wẹ ọ gia baba, wẹ ọ kha iyẹn ne ọ ma ma baba, ẹ i ho ghe ne ọ rre agbọn na tama baba, ẹ o, vbene emwi iran na de hẹnhẹn, vbene emwi iran na ma, ẹ ru wẹ ta, wẹ gha okhuo ne ọ afiangbe ne ẹgbẹ ruẹ o, orọnmwẹ ruẹ o, ẹdẹdẹmwẹdẹ o. Wẹ ọ ka ghele, gie afiangbe gha rrọọ nẹ vbe uwẹ rhunmwuda wẹ ọ ka ghele. Deghẹ uwẹ a ghẹ miẹn ọmwa ne ọ di ladian wẹ na la rre, na ya winna iwinna na. Gie afiangbe gha rre nẹ vbe uwẹ rhunmwuda wẹ enogie, wẹ ọdiọn wẹ, wẹ ọsuẹ ẹvbo, wẹ ọdiọn wẹ ne ọ kha vbe isẹ vbe ẹvbo, wẹ ọta ẹmwata, wẹ bu ohian ta, wẹ bu ohian rre, wẹ vbe uzọmọ, wẹ tie ye umamwẹ, ẹghẹ wa ya la ghe odaro, ẹlẹghẹ wa ya miẹn afiangbe, ẹlẹghẹ wa emwi ya ya ma. Orhiọn wẹ gha ma, ekhọe wẹ na gha ma, ẹvbo wẹ vbe ma. Wẹ ne enogie, wẹ ne ọdiọn wẹ, u rhe mwẹ ruẹn, gie gha fiangbe ne ẹvbo ruẹ. Gie gha fiangbe ne ẹvbo ruẹ. Wẹ ọ ka ẹgbẹ, wẹ ọ khama ẹgbẹ ke emwi ne emwi khare, ẹhẹn, wẹ ọ bọ ne ẹgbẹ, wẹ ọ zọ ne ẹgbẹ, gie afiangbe gha rre ẹgbẹ ruẹ rhunmwuda uwẹ. Rhunmwuda uwẹ, vbene u ya mu emwi hia, vbene u ya rẹn emwi hia, vbene u ya na ẹmwẹ ọmwa hia, vbene u ya ye obọ rre agbọn hia egbe, vbene u ya na erhunmwu ne ọmwa vbe he, vbene u ya gbe isẹ ne ọmwa vbe he, vbene u ya rhie owẹ lele ọmwa, vbene u ya gbe ukukpẹ lele ọmwa, vbene u ya na ẹmwẹ emọ kevbe amwẹ ni rre owa, kevbe ni rre odẹ, vbene u ya rhie iyobọ ladian, vbene u ya rhie ladian ne uwẹ ka zọ ẹvbo uke wẹ ne ọmwa vbe zẹ. Ọ sẹ ghẹ, wẹ ne ọkaegbe, gie afiangbe gha rrọọ ne ẹgbẹ wẹ rhunmwuda ruẹ. Wẹ gha fiangbe emwa ghẹ tie ẹn ne iran, ẹ ya ro dan ghe iran, ghẹ sua akpa ye uwu unu ya iran, ẹ sua akpa obọ da iran. Ẹ ye ekhọe dan lele iran, ẹ gie igbọvo lele wẹ. Ẹ gie ekhọe dan lele wẹ, ẹ gie a gu a he ye vbe ẹghẹ wẹ. Ekhọe dan, igbọvo, ọvo, eba mi o. Ikhẹko, irhiako, irhiakhi, ẹ gie a miẹn vbe ẹghẹ wẹ, ọkaegbe. Sokpan gie a miẹn ọfumwegbe, sokpan gie a miẹn ogiẹ, sokpan gie a gbe we bọbọbọbọbọ. Gie ẹvbo gha ho ne iran rhie ikẹgbẹ rhunmwuda iran rre, iran gha do gbe we. A gha do gbe we. A wo ọga mẹ na kpa kẹkan, ẹ a rhie otọ, agbọn hia ghẹ wọn, ẹko isọmọ hia fo ọyẹnmwẹ. Ọ ghi vuọn ẹko. Rhunmwuda vbo, ẹghẹ wẹ ta fian gbe ọmwa, ẹ i hẹn a tie ne ọmwa. Ẹ gie emwa ke emwa kpa vbe ikẹgbẹ rre ne iran gha mẹ suẹnsuẹn. Ẹ gie emwa ke emwa kpa vbe ikẹgbẹ rre ne iran gha be egbe. Ẹ gie emwa kpa vbe ikẹgbẹ rre ne ohan gha mu iran. Ẹ gie emwa kpa vbe ikẹgbẹ rre ne iran gha mina imina dan. Ẹgie emwa kpa ikẹgbẹ rre ne iran bọ, ne iran gha zẹ. Gie afiangbe ruẹ gha lele emwa ne ọ rre ẹgbẹ ruẹ. Gie afiangbe ruẹ gha lele emwa ne ọ rre ẹgbẹ ruẹ. Ẹmwẹ ne unu gha kọn ne ọ rre, ogiẹ ne ọ rre uwa kọn. Gie agbọn gha dẹghe ẹre. Agbọn mu Osanobua, Osanobua mu agbọn ye obọ o. Agbọn ne Osanobua mu ye obọ ghẹ rhie ẹre wa ye Osanobua obọ. Emwi ne ebe ne ọ wan khare ẹre na, ẹre mẹ tama uwa. Vbe fiangbe ẹvbo, ghẹ tie ehẹn ne ẹvbo. Ẹ gie agbọn ruẹ khian ọghe dan ne ọ do gha re ehẹn ne ẹvbo. Ẹ gie agbọn ruẹ khian ọghe dan ne ọ gha re ozan ne ẹvbo. Ẹ gie agbọn ruẹ khian ọghe dan ne ọ gha re omẹ ne ẹvbo. Ẹ gie agbọn ruẹ khian ọghe dan ne ọ gha re ohan ne ẹvbo. U fẹko. Gie agbọn ruẹ gha rhiẹnrhiẹn ne a miẹn wẹ ke uvuọn ọmwa vbe. Gie agbọn ruẹ gha rhiẹnrhiẹn ne a miẹn wẹ ọghọ ghi nọ ọmwa vbe. Gie agbọn ruẹ gha rhiẹnrhiẹn ne a miẹn ọfumwegbe ghi nọ ọmwa vbe. Vbe fiangbe agbọn, ẹ tie ehẹn ne agbọn. U gha ye uyinmwẹ esi, u na mwẹ ọmwa esi, u na mwẹ ẹkẹ esi, u gha fiangbe agbọn. Ke ẹmwẹ ne unu kevbe iyafẹ, u khin ehẹn ne agbọn, wa i khin ehẹn ne agbọn, wa ghẹ tie ehẹn ne agbọn. Agbọn ne Osanobua ye, ọ wẹ ne ọ ye mose, ọ wẹ ne ọ muan yọ ọkpọghọ zọghọ, ọ wọrọ mi, ẹ Osanobua ye agbọn ẹre. Ọkpọghọ zọghọ, ọ wọrọ mi, ẹfisẹkẹ. A ghẹ tie iye wa, wa ghẹ gie khin ehẹn ne agbọn. Osanobua deba, Osanobua deba mwa. Ọ gia ne erhunmwu, Nọyaẹnmwa Osanobua mwa. Eo. Ẹmwẹ ruẹn khama mwa dandan wẹ ne ima fẹko. Umamwẹ ne ọ rre agbọn ọre ọ sẹ ọkhọ ne ọ rrọọ. Evbare ne ọ rre agbọn ọre ọ sẹ ohanmwẹ ne ọ rrọọ. Ọfumwegbe ne ọ rre agbọn ọre ọ sẹ oyanghan ne ọ rrọọ, ọ sẹ ọkuo ne ọ rrọọ. Obọ ima ne emwa na agbọn ọre ọ ghi ye o. Obọ ima ne agbọn ọre ọ ghi ye o. Ẹ ọ ghi ye o. Vbe ọ gha zẹ de ima hia na winna ne uwẹ, vbe ọ gha zẹ de ima hia na ga ruẹ ye odẹ ne u gbae, vbe ọ gha zẹ de ima hia na lu emwi ne ọ rre agbọn ne a ya fiangbe agbọn. Lahọ wo wo Osanobua mwẹ, yabọ mwa, ne ima ma he ru ọkpọlọ gbe, ma ru khọ ọkpọlọ gbe, lahọ yabọ mwa, vbe eni Jesu Kristi yabọ mwa. Ke gha ya o Osanobua, ma ni ivbi Ẹdo, ke ne ọ họn ẹmwẹ na, ke ne ọ ma he họn, ima fi orhiọn werriẹ na miẹn wẹ ima ghi fiangbe agbọn, ẹ i re te ima ghi tie ehẹn ne agbọn. Ima rhie ẹmwẹ ye orhiọn ne ima fi orhiọn werriẹ na miẹn wẹ afiangbe ma ghi khin ne agbọn ne ima rre, ẹ i re ehẹn ma ghi khin ne agbọn ne ima rre. Osanobua lahọ o, ba ne ọ re ikẹ ne ọ rre agbọn na, gie ima rẹn ruẹn ya ga, gie ima rẹn otokpo wẹ ruẹ ya lele o. Osanobua, ma hia fẹfẹfẹ, erha ma khin, iye ma khin, ọtẹn ma khin, ọse ma khin. Ne ọ ke odaro ne ọ mu okpoku ma khin o, ọkaẹgbẹ ma khin o, enogie ma khin, ọdiọnwere ma khin. Ọba ma khin o, ọba ma khin, gie ima ye ẹdẹ agbọn mwa rhiẹnrhiẹn, rhiẹnrhiẹn ẹvbo, ne ẹvbo gha ghọghọ rhunmwuda ima nọ. Emwi Osanobua mwa. A do la egbe ima uyinmwẹ mwa, a do kpọnmwẹ uwẹ ne Osanobua, a do ya da nuẹn, a do ya ga ruẹ, ya lele ruẹ. Orhiẹnrhiẹn ọgbọn na ne ọ do kpọlọ sẹ orria ne ọ rrọọ. Ma ye ekhọe hia nọ ruẹn vbe ẹdẹnẹrẹ kevbe ẹdẹ hia. Lahọ ne u mu ẹsẹ ne ima, lahọ ne u ru ẹre ne ima. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isẹ, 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 isẹ. Wa hia bu ga mwẹ o, wa ne ọ rre, iran Osanobua fiangbe uwa. Ẹghẹ ne uwa vbe lo do ya da ẹre na, Osanobua fiangbe ne uwa. Ọkpọghọ zọ, ukhukhu, ukhukhu ọgban, ukhukhu arriasia. Emwi ne uwa mwẹ, wa mwẹ ba ẹre yọ. Ẹfe ne ọ rre agbọn na na wa su na ye na, ọ su obọ ọkpọ vbe ozọghọ. Wa miẹn ya fiangbe emwa vbe hia fẹ, ke gha vbene Bible khare ma gha ru vberriọ. Ọ vbe khian de Friday, wẹ hia ni rre ẹre na dẹghe uwa o, Osanobua bẹghe uwa o. Ẹhẹn, wa hia vbe ru ẹse ne uwa na rre, wa hia vbe ru ẹse uwa na rre, wa vbe ru ẹse, isẹ ne uwa gbe, Osanobua ne ọ gie ọghe uma mwẹ, ọ gha fiangbe. Isẹ, do mwẹ vbe igho na na erhunmwu ye ugbẹn egban rre o. Ẹdẹ Friday ghi vbe ne ọ ya khuẹ, na do tọ ọghe Ẹdo, ọ gha rre ọghe ima ne Ẹdo. Iwinna ma winna na, Osanobua ne ọ fiangbe ne ima o. Wa lahọ, wa khama ivbi Ẹdo. Wa khama ivbi Ẹdo vbe hia fẹ, iran ya ghẹ ẹre, ivbi Ẹdo ne ọ ma rre ẹre na, iran ya ghẹ ẹre vbe azaghe okpọta. Iran ya ghẹ ẹre tata ẹre na, kevbe ne a vbe ta dọ vbe, a vbe a kpẹ ẹre ne emwa ya, iran ya da họ, iran do tua. Wa kpẹ evba rrie evbare, wa kpẹ evba le evbare, wa kpẹ evba rrie uwu okoto a fi mu to rrie iwinna isegbinna, wa kpẹ evba ke isegbinna dee. Ọ ya vuọn yọ, vuọn yọ, ne ọ ghẹ do miẹn eke na gba, ne a ghẹ biẹ ọghẹ do vbe odieke, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Ọfumwegbe ọre ne iran ma gu uwa rrọọ o, isẹ, ọ khian khuẹ, wa vbe baba do, wa vbe iye do o, iran hia do o, ke emọ ke amwẹ wa vbe iran do o, ke ọdọ kevbe amwẹ wa vbe iran do o. Bye bye.